Mä valvan tätä, te saa videon. Niin. Käes kinni. Joosep hoia istil käes kinni, istil hoia käes kinni. Vaatame siit, siit näeb ilusti. Stop. Vaatad Joosep. Õnneks väga ei tolma, vaata. See tolm on lahti tundu. No nii, kõikid raja peale on saadetud ja meie raja ääres kaasa elama, et vaatama seda, mida eelmise järgi oli siin päris arvestatav sõit,
sõitjate seltskond koos ja number 126 on Auno Voldert, number 35 Elari Talu, nii-öelda spordile, number 66 Sander Luiga.